مرحبا بكم. دونك نواصلوا في الشابيتر سبيكتر اتوميك باش نشوفوا اليوم لو سبيكتر لومينو. داكور، باش نشوفوا شنو هي النتيجه كما قلنا في الفيديو اللي فات، وقت ان اتوم باس دان نيفو inférieur à un niveau supérieur والا العكس d'un niveau supérieur à un niveau inférieur. Tout d'abord لازمنا الاولاد شويه نفهموا لو ماتيريال ا utiliser، خاطر البارتي هذه بكل اون بارتي اكسبيريمونتال. باش نعرفوا اش معناها لو سبيكترومتر. لو سبيكترومتر est un dispositif expérimental qui peut disperser une lumière polychromatique. كما شفنا قبل في diffraction, une lumière polychromatique est une lumière formée par plusieurs radiations, par plusieurs couleurs polychromatiques, polychromos du latin, couleur, et d'accord, et mettre en évidence les radiations lumineuses qui la composent. Si on observe le spectre directement à l'œil nu, le spectromètre utilisé نسميه spectroscope. هذا ما حكاية الولاد كور. d'accord. باش متكون السبكترومتر هذايا، l'élément essentiel de tout spectroscope est le disperseur اللي مش يفرق، تعمل التفرقة disperser. Il existe deux types de disperseurs، فما le réseau et le prisme. Le prisme نعرفوه بطبيعة الحال، لكن شنو هو le réseau؟ Un réseau est constitué de fentes très fines et très serrées, gravées sur une plaque de verre. Plaque de verre fait plusieurs fentes très fines et très serrées. D'accord. Dans ce cas, la décomposition de la lumière est provoquée par les phénomènes de diffraction et d'interférence. ريتوا معناها الديسبرسيون كيف تصير الأولاد مع البريزم، elle est due à une double réfraction. بالنسبة للبريزم، بالنسبة للريزو elle est due à la diffraction et au phénomène d'interférence. L'interférence ما تعرفوش، لكن الديفراكسيون نعرفوها. Alors, le spectre visible de la lumière blanche. Le spectre visible de la lumière blanche. شوفوا الأولاد، باش ناخذوا هنا une source de lumière blanche، وقت elle traverse le prisme مش تصير تفرقة، شنو نلقاو un spectre continu de la lumière blanche. ريتو un spectre continu de la lumière blanche. شنو هما هذوما؟ toutes les couleurs de l'arc-en-ciel، toutes les couleurs de l'arc-en-ciel en allant du rouge jusqu'au violet. Bien sûr هنا ريتو elle dépend de l'angle etc. هذا هو le spectre de la lumière blanche. La lumière blanche شنو صار لها dispersion. d'accord. donc voilà شنو لقينا une lumière blanche. bon هنا باش نلقاو une observation fine et nette نحطوا une lentille باش pour condenser les rayons lumineux à travers le prisme تصير تفرقه، وهنا نحطوا زاده une autre lentille ريتوا من الروج للاورانجي للجون le vert etc. jusqu'à نوصلوا le violet. هذا يتسمى le spectre de la lumière blanche. c'est un spectre continu. Alors, le passage d'un faisceau de lumière blanche à travers un prisme donne sur un écran E un spectre continu متواصل dont les couleurs rappellent celles de l'arc-en-ciel, appelé spectre visible de la lumière blanche. شوفوا الأولاد هنا لو سبيكتر الكترومagnétique. لا لوميير فيزيبل نشوفوا احنا لي رادياسيون لي لونغور دوند من 400 نانومتر معناها 0,4 ميكرومتر الفيولي حتى ل 0 الأولاد 8 c'est le rouge. d'accord. Au-delà du rouge, c'est l'infrarouge. Au-delà, inférieur à l'ultraviolet, au-delà du violet, c'est l'ultraviolet. ما نجموش نشوفوا احنا ni l'ultraviolet ni l'infrarouge، ما نشوفوا الا لي لونغور دوند هذوما، على هكا نسميوه لو سبيكتر فيزيبل دو لا لوميير بلانش. هذا اللي احنا نجموا نشوفوه. هذا ما معنى ان سبيكتر. السبيكتر هذايا سي ان سبيكتر كونتينيو الاولاد. دونك نواصلوا. داكور. شوفوا هنا سبيكتر ديميسيون. ايوه هذا اللي حشنا به، سبيكتر ديميسيون، وبعد نعملوا له لانتربريتاسيون. في سبيكتر ديميسيون شنو نعملوا؟ هذا ديسبوزيتيف اكسبيريمونتال. باش ناخذوا اون لامب ا فابور. شنو نحبوا؟ نحطوا الميركور اذا نحب نشوف سبيكتر نتاع الميركور، نحط الصوديوم اذا نحب نشوف سبيكتر نتاع الصوديوم، وهنا اون فونت الاولاد باش تبدا ان فيسو نت، نحطوا اون لونتي ان كوندونسور هنا، وهنا نحط اما بريزم والا نحط ريزو، وبعد هنا اكران. Il est constitué, chaud dispositif, essentiellement d'une source lumineuse, une lampe spectrale تتسمى à vapeur de mercure, d'hydrogène, de sodium, اللي حاجتك به, un condenseur C, une fente rectangulaire, une lentille L et un réseau R ou un prisme et un écran comme le montre la figure.
فوالا الاولاد، هذا لو ديسبوزيتيف اكسبيريمونتال اللي كنا صورنا الشيما نتاعو. شفتوا هنا لامب نحطوا فيها الغاز، هنا اون فونت، هنا نحطوا لونتي باش بور كوندونسي لو فيسو لومينو، هذا ريزو ولا بريزم، وهنا ايكران. هنا باش نشوفوا لو سبيكتر. شوف هنا حطينا الغاز، شوف واش باش نعملوا هنا. فوالا شو لقينا؟ لقينا ديري ريتوا اون كولور، هنا روج، هنا بلو، هنا فيولي اتسيتيرا. داكور. لو كان مش نبدل مثلا نحط الصوديوم، شوف الصوديوم شنو نلقى؟ نلقى ريت هنا دو كولور فوندامونتال، دو ري فوندامونتال، هي لورانجي والجون. لو كان نبدل مثلا اش معناها؟ يعني لا لامب اللي فيها الفابور دو صوديوم متكونه من الالوان هذم. كان نحط الهيدروجين، اللامب تو انا حطيت هنا الهيدروجين، ريتوا تعطيني الالوان، خاطر لا لوميير اللي خرجت من الغاز هيدروجين وقت اللي تعدات للريزو والا للبريزم فرقها. معناها لا لوميير a été dispersée، يعني لا لوميير émise par l'hydrogène est formée par ces couleurs. بطبيعة الحال كما نشوف نبدل لليوم، لو نيون، لو فوسفور، يعني كما تشوفوا كل إليمون شيميك الأولاد عنده لي ري نتاعو. هذا يتسمى لو سبيكتر ديميسيون. داكور، لو سبيكتر ديميسيون. في نفس الوقت الاولاد مش نعمل لو سبيكتر دابسوربسيون، وبعد نعملوا له ديسكريبسيون على البي دي اف نتاعنا. شوف هنا مش نعمل، اش حطيت هنا؟ حطيت اون لامب الاولاد، اغزروا لي اون لامب. لا لامب ا لوميير بلانش تعطيني توت لي كولور دو لاركونسيال. مش تتعدى اترافير ان غاز، ريتو الغاز هذايا، وهنا لونتي، وهنا لو ريزو، وهنا ليكران. شوفوا هنا كيف نحط الاولاد، نحط الهيدروجين، ريتوا الاولاد هذايا سبيكتر ديميسيون دو الهيدروجين، وهذايا سبيكتر دابسوربسيون دو الهيدروجين. لا لوميير بلانش متعديه مش فيها توت لي كولور دو لاركونسيال، كيف تعدات اترافير الهيدروجين شو لقينا؟ لقينا توت لي كولور دو لاركونسيال، لكن فما وحيد غايبين سومبر هوانهم، دي ري سومبر. وين مشاو هكما؟ سي ري ولا سي كولور ont été absorbés par l'atome d'hydrogène. باش نمشي نعاود ناخذ مثلا لو صوديوم، ريتو هذوما الولاد ضعاف شويه، باش نهتم بهذوما. ريتو هنا الصوديوم عطانا دو كولور لورانجي، وقت اللي لا لوميير بلانش تعدات اترافير لا فابور دو صوديوم بكل هواني لا لوميير بلانش، الا ريتو هذوما غايبين. وين غايبين؟ elles sont absorbées par la vapeur de sodium. D'accord? معناها كيف ناخذ un élément chimique, il peut émettre des radiations, il peut émettre des couleurs, نفس les couleurs معناها peuvent être absorbées par le même élément chimique. هذا يتسمى le spectre d'émission وهذا يتسمى le spectre d'absorption. D'accord? Après avoir défini le dispositif expérimental, شوفوا هنا اللي كنا نشوفوا فيهم le spectre de l'atome d'hydrogène, le spectre de l'atome de mercure, le spectre de l'atome de sodium. يعني كل اتوم عندها spectre d'émission متاعها. داكور؟ نشوفوا تو هنا interprétation. La lumière émise par une lampe spectrale, lampe à vapeur de mercure ou la lampe à vapeur de sodium, analysée par un réseau, donne lieu à un spectre discontinu. Arrêtez, femme des couleurs bien déterminées. Mouche manaha comme la lumière blanche. Un spectre discontinu constitué de bandes fines multicolores sur un fond sombre appelé spectre de Rey. Étant le résultat de la dispersion du faisceau lumineux émis par une lampe à vapeur d'atomes identiques, le spectre de Rey est appelé spectre d'émission. Rey هما les traits, comme les traits colorés. ريتو les rays شنو؟ شفت الولاد؟ هذايا une ray rouge, une ray bleue. على هذا نقولوا spectre de Rey، مش متواصل ماهوش continu. Conclusion, tout élément chimique est caractérisé par un spectre de Rey appelé spectre d'émission. تو باش نشوفوا الاولاد الاكسبيريونس الاخر اللي شفناه فرد وقت. لو سبيكتر دابسوربسيون باش نحطوا هنا اون لوميير بلانش، لونتيرن تعطيني لا لوميير بلانش، اون فونت. هنا اليمون شيميك صوديوم، هيدروجين، اللي تحب انت. هنا اون لونتي، وهنا نحطوا اما بريزم والا ريزو. وهنا l'écran اللي شفنا فيه مقبل. On reprend le montage précédent figure en interposant entre le condenseur et la fonte de la vapeur de sodium. On fait brûler le sodium comme le montre la figure. Le faisceau de lumière blanche passe à travers les vapeurs de sodium avant de traverser le réseau, donne sur l'écran le spectre suivant. ريتو هنا كان حطينا الصوديوم نلقاو هذا
لا لوميير بلونش متعديه فيها لي كولور هذوما الكل، كيف تعديت للصوديوم نحالها لا كولور هذايا. داكور، هنا سبيكتر دابسوربسيون دو صوديوم، هذا سبيكتر دابسوربسيون دو ليدروجين دو ميركور، وهذايا دو ليدروجين اللي كنا نشوفوا فيهم مقبل اكسبيريمونتالمون. داكور. انتربريتاسيون الاولى. Un gaz ou une vapeur métallique traversée par un faisceau de lumière blanche absorbe les radiations dont les énergies peuvent mettre les atomes de la vapeur dans des états excités, ce qui explique l'obtention du spectre visible de la lumière blanche avec des raies noires. Les raies noires, nous appelons des cannelures, c'est le spectre d'absorption d'un élément chimique. Les raies noires traduisent l'absence de radiation absorbée par la vapeur gazeuse. Ainsi, le spectre d'absorption du sodium présente une raie noire, celui de l'hydrogène 4 raies noires. Les raies d'absorption sont caractéristiques de l'élément chimique. Conclusion. En plus du spectre d'émission, les atomes d'un élément chimique donné sont caractérisés par un spectre d'absorption. D'accord? Je vais un spectre d'émission caractérisé par un spectre d'absorption. Le spectre d'absorption atomique d'un élément chimique est le spectre continu de la lumière blanche qui lui manque les raies correspondant aux radiations absorbées. معناها l'atome émet les raies نفسهم les raies absorbées par les atomes de cet élément chimique. Les cannelures d'un spectre d'absorption sont superposables aux raies du spectre d'émission du même élément chimique. Le spectre d'émission ou d'absorption constitue la carte d'identité de l'élément chimique. معناها كيف ناخذ deux éléments chimiques différents، كل élément عنده son propre spectre d'émission et son propre spectre d'absorption. D'accord? دونك هذا هو السبيكتر ديميسيون اي السبيكتر دابسوربسيون. ان شاء الله في الفيديو الجاي باش نشوفوا الاولاد نهتموا بالاتوم لو بلو سامبل هو الاتوم ديدروجين. شكرا والى اللقاء.